Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Tengku IQ5, channel yang membahas tentang dinul Islam bagi pelajar Islam pemula. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Imam Syafi'i merupakan orang yang diberikan karunia oleh Allah Subhanahu wa taala kecerdasan yang luar biasa, sehingga beliau mencetuskan satu mazhab yang sekarang dikenal dengan mazhab Syafi'i. Dalam berijtihad, beliau tidak lupa bahwa beliau itu merupakan seorang manusia yang tidak luput daripada kesalahan. Maka keluar daripada perkataan beliau suatu perkataan yang sekarang sudah sangat masyhur di kalangan orang-orang dengan mempropagandakan perkataan beliau tersebut dengan hadis-hadis, yaitu tentang perkataan beliau, idza sahhal hadisu fahuwa madhhabi. Apabila ada hadis sahih, maka itulah mazhabku. Perkataan ini merupakan perkataan yang memang menunjukkan ketawadukan Imam Syafi'i dalam berijtihad. Namun sudah sangat banyak ataupun sering di zaman sekarang perkataan ini disalahgunakan oleh mereka untuk menepis ijtihad Imam Syafi'i dengan mengatakan bahwa hadis ini sahih. Namun adakah demikian? Maka oleh Imam Nawawi dalam sebuah karyanya yang sekarang berada di hadapan kita, yaitu Syarah Al-Muhazzab, membuat satu pasal khusus tentang perkataan Imam Syafi'i ini. Maka oleh Imam Nawawi mengatakan, faslun sahha 'anil Syafi'i rahimahullahu ta'ala annahu qala idza wajadtum fi kitabi khilafa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqulu bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la qawli. Imam Nawawi menukilkan perkataan Imam Syafi'i tersebut dalam kitabnya. Imam Syafi'i berkata, idza wajadtum, apabila engkau dapati fi kitabi, dalam kitabku, khilafah sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersalahan dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqulu bi sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka beramallah dengan sunnah Rasulullah, wa da'u qawli, dan tinggalkan olehmu akan perkataanku. Wa ruwiyanahu, dalam riwayat yang lain, wa idza sahal hadisu khilafa qawli fa'malu bi hadisi wa truku qawli. Apabila sahih, hadis sahih menyalahi, apabila sahlah hadis, kesahihan hadis menyalahi pendapatku, maka beramallah dengan hadis sahih dan tinggalkan pendapatku. Dalam riwayat yang lain, fahuwa madhhabi, apabila salah hadis, maka itulah mazhabku. Wa ruwiya hadza ma'ana bi alfadil mukhtalifah, dan perkataan Imam Syafi'i ini diriwayatkan oleh orang-orang dengan lafaz-lafaz yang berbeda-beda. Teman-teman sekalian, maka di sini oleh Imam Nawawi ingin mengklarifikasi tentang perkataan Imam Syafi'i ini agar orang-orang awam tidak tertipu dengan propaganda-propaganda yang zaman sekarang sudah sangat marak digembar-gemborkan oleh mereka yang anti mazhab dengan mengatakan bahwa Imam Syafi'i pernah berkata, apabila ada hadis sahih menyalahi pendapatku, maka ambillah hadis sahih dan beramal dan tinggalkan pendapatku. Imam Nawawi melanjutkan, wa hadzal ladzi qalahu Syafi'i laysa ma'nahu anna kulla ahadin ra'a hadisan sahihan qala hadza madhhabu Syafi'i
wa amila bi dhahirihi. Bukanlah makna maksud daripada Imam Syafi'i, perkataan Imam Syafi'i tersebut menyuruh kepada orang-orang yang melihat hadis sahih di dalam kitab-kitab yang lain, kemudian hadis tersebut menyalahi pendapat Imam Syafi'i, dengan mengambil hadis sahih ini dan mengatakan bahawa inilah mazhab Syafi'i, dan mereka beramal dengan zahir hadis yang mereka ketahui tersebut. Maknanya mereka tidak dibenarkan. Bukan maksud Imam Syafi'i mengatakan demikian membenarkan kepada orang-orang yang menemukan hadis sahih di dalam sebuah kitab, kemudian dia melihat hadis ini bertentangan dengan ijtihad Imam Syafi'i, kemudian dia mengambil hadisnya secara gamblang dan meninggalkan ijtihad Imam Syafi'i. Bukan demikian. Imam Nawawi melanjutkan, wa innama hadza fi man lahu rutbatul ijtihadi fil madhhab ala ma taqaddama min sifatihi aw qaribin minhu. Hanya saja perkataan Imam Syafi'i tersebut diperuntukkan bagi mereka-mereka yang sudah sampai kepada martabat ijtihad, bukan kepada orang umum yang memang tidak mampu dan bahkan tidak mengetahui tentang seluk-beluk hadis, ataupun kepada orang-orang. Perkataan Imam Syafi'i ini dikhususkan kepada mereka-mereka yang sudah hampir mencapai martabat ijtihad. Maka di sini teman-teman sekalian, perkataan Imam Syafi'i ini tidak dikhususkan kepada kalangan umum, tetapi terkhusus menurut Imam Nawawi ini kepada mereka yang sudah mencapai martabat ijtihad. Kemudian Imam Nawawi melanjutkan, wa syartuhu ay yaghliba ala dhannihi anna Syafi'iyya rahimahullahu ta'ala lam yaqif ala hadzal hadis aw lam ya'lam sihhatuhu. Dan syarat mereka boleh mengkritisi ijtihad Imam Syafi'i dengan hadis harus berat dhannya bahawa Imam Syafi'i tidak menentukan hukum dalam hadis tersebut, ataupun Imam Syafi'i tidak mengetahui kesahihan hadis tersebut. Wa hadha innama yakunu ba'da mutala'ati kutubihi Syafi'i kulliha wa nahwiha min kutubi ashabihi akhidina anhu wa ma ashbahaha. Kapan perkara tersebut bisa dilakukan? Setelah mereka mutala'ah kitab-kitab Imam Syafi'i seperti Mukhtasar Muzanni, Al-Buaiti, dan mutala'ah kitab-kitab sahabat-sahabatnya Syafi'i yang langsung mengambil ilmu dari Syafi'i, dan kitab-kitab yang menyangkut dengan kitab Imam Syafi'i seperti Taqrirat ataupun Ta'liqat. Setelah mutala'ah semuanya kitab ini dan mereka memperdalami tentang permasalahan-permasalahan yang terdapat dalam kitab Imam Syafi'i, barulah mereka boleh membandingkan antara pendapat Imam Syafi'i ini dengan hadis yang mereka jumpai. Maka untuk membandingkan ini bukanlah perkara mudah. Sebagaimana Imam Nawawi berkatakan tadi, ini hanya untuk kepada orang-orang yang sudah sampai kepada martabat ijtihad. Wa hadha syartun sa'bun qalla man yattasifa bihi. Syarat ini merupakan syarat yang sangat sukar sekali dijumpai, apalagi di zaman sekarang. Tidak semua orang bisa mengklaim bahwa hadis ini sahih, kemudian menepis pendapat Imam Syafi'i dan mengambil hadis sahih. Kenapa? Imam Nawawi sendiri mengatakan dalam kitabnya bahwa itu merupakan syarat yang sangat sukar dan tidak dapati di zaman. Mungkin ada, tapi nadir, yang bisa mencapai martabat yang demikian. Wa inna mashtaratu ma dzakarna lianna Syafi'iyya rahimahullah taraka al-amal bi dhahiri ahadisin katsiratin ra'aha wa 'alimaha. Imam Nawawi mensyaratkan baru boleh
berpegang dengan apa yang telah dikatakan oleh Imam Syafi'i, apabila ada hadis sahih menyalahi pendapatku maka ambillah hadis sahih, tinggalkan pendapatku. Karena Imam Syafi'i tersebut banyak sekali meninggalkan amal dengan zahir-zahir hadis yang telah beliau jumpai, dan beliau mengetahui bahawa itu hadis sahih. Lakin qama dalilu indahu ala ta'nin fiha aw nasqiha aw takhsisiha aw ta'wiliha aw nahwiha. Tetapi kata Imam Nawawi, Imam Syafi'i sudah ada pegangan tersendiri tentang hadis sahih tersebut, tentang hukum hadis sahih tersebut, ataupun tentang nasahnya hadis sahih tersebut, atau tentang takhsisnya hadis sahih tersebut, atau takwilnya tentang hadis sahih tersebut, atau seumpama demikian. Maknanya bukan semena-mena oleh Imam Syafi'i meninggalkan hadis sahih yang beliau ketahui, tetapi beliau tidak mengamalkan dengan zahir hadis ini. Kemudian datang orang-orang setelahnya mengkritik Imam Syafi'i dengan bahawa hadis ini sahih, beramal dengan hadis ini, dan meninggalkan pendapat Imam Syafi'i. Maka hal ini perlu dipertimbangkan kembali. Apalagi di zaman sekarang hanyalah orang-orang yang marak sekarang itu yang menggembar-gemborkan anti mazhab dengan mempropagandakan antara hadis sahih yang menurut mereka dengan pendapat Imam Syafi'i. Maka perlu kewaspadaan yang sangat ekstra bagi orang-orang yang berjumpa dengan orang-orang yang memang punya misionaris untuk anti mazhab ini. Kemudian Imam Nawawi melanjutkan dengan menukilkan perkataan orang lain dalam kitabnya. Qala Syekh Abu Umar rahimahullah taala, "Laisa 'amalu bi dhahiri ma qalahu Syafi'i bil hayyin." Ia adalah beramal dengan zahir hadis yang telah Imam Syafi'i katakan itu mudah. Maknanya apa? Perkataan Imam Syafi'i yang mengatakan bahawa apabila ada hadis sahih, ambillah hadis sahih, tinggalkan pendapatku, itu bukan perkara yang mudah. Bukanlah orang-orang yang memang modal dengkul mengkritik Imam Syafi'i. Bukanlah hal demikian. Falaisa kullu faqihin, maka tiadalah tiap-tiap orang yang faqih, makna dia sudah mempunyai ilmu tentang sudah digelar dengan orang yang faqih, yasuhu lahu ay yastaqilla bi'amali bima yarahu hujjatan minal hadis. Diizinkan bagi orang tersebut untuk bebas beramal dengan hadis-hadis yang didapatinya dan mengatakan bahawa itu sebagai hujjah. Maka hal ini tidaklah mudah sebagaimana yang tergambarkan dalam pikiran orang-orang misionaris anti mazhab, bahawa hal ini mudah adanya. Kemudian oleh Imam Syafi'i melanjutkan kembali dengan menukilkan perkataan Syekh Abu Umar, "Faman wajada min asy-Syafi'iyyah hadisan yukhalifu madhhabahu nadhara." Maka orang-orang di kalangan Imam Syafi'iyah yang mendapati hadis yang memang bersalahan dengan madhabnya, nadhara, dia mesti meneliti kembali. Syaratnya in kamulat alatul ijtihadi fihi mutlaqan. Apabila orang tersebut mempunyai alat ijtihad pada permasalahan hadis tersebut, bukan orang yang semena-mena, ataupun bukan orang yang modal dengkur dengan menggembar-gemborkan anti mazhab kemudian mengkritik Imam Syafi'i, bukan. Tapi dia mesti mempunyai alat yang cukup tentang ijtihad, baru boleh dia mengkritik perkataan Imam Syafi'i ini. Au fi dzalikal bab, ataupun ingin mengkritik satu permasalahan dalam bab khusus yang dijumpai hadis dalam bab tersebut menyalahi pendapat Imam Syafi'i tentang masalah tersebut, maka apabila dia sempurna ilmunya tentang permasalahan ini, maka boleh dia mengkritisi
Imam Syafi'i. Kalau tidak, maka jangan coba-coba. Ataupun pada permasalahan yang memang mereka jumpai permasalahan tersebut berbeda dengan ijtihad Imam Syafi'i. Wa illam yakmul, dan apabila mereka tidak sempurna tentang alat-alat ijtihad, wa syaqqa alaihi mukhalafatul hadis ba'da an bahasa, dan mereka merasa berat untuk mengingkari hadis tersebut sesudah membahasnya, falam yajid li mukhalafatihi anhu jawaban syafiyan, dan mereka tidak mendapati jawaban-jawaban daripada hasil pembahasan tersebut, jawaban yang memadai, falahul amalu bihi, maka boleh bagi orang tersebut untuk beramal dengan hadis tersebut, dengan hadis yang dijumpainya, ingkana, syaratnya jika adalah hadis tersebut diamalkan amila bihi imamun mustaqilun ghaira syafi'i, yang diamalkan oleh orang lain yang selain dari mazhab Syafi'i. Di sini teman-teman sahabatku yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dapat kita mengambil sebuah pemahaman bahwa untuk mengkritisi perkataan Imam Syafi'i ini, yaitu apabila ada hadis sahih yang menjalahi pendapatku, maka ambillah hadis sahih, tinggalkan pendapatku, itu merupakan perkara yang sangat sulit. Bahkan kalau di zaman sekarang itu sudah sangat nadir, langka orang yang mampu mengkritik pendapat Imam Syafi'i, kecuali oleh mereka-mereka yang memang berlandaskan ingin memproklamirkan anti mazhab, yang sering mengatakan bahwa hadis sahih ini menyalahi pendapat Imam Syafi'i, maka ambillah hadis sahih dan tinggalkan pendapat Syafi'i. Hanya dari mulut mereka yang kita dengar di zaman sekarang. Karena kenapa? Imam Syafi'i bukanlah orang yang kaleng-kaleng. Maka untuk bisa mengkritisi perkataan Imam Syafi'i ini, mesti dia harus sampai kepada martabat ijtihad. Teman-teman, sahabatku yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikianlah pembahasan yang dikhususkan oleh Imam Nawawi dalam kitabnya tentang klarifikasi perkataan Imam Syafi'i ini. Mudah-mudahan ini menjadi sebuah wawasan bagi kita dalam menambah khazanah keilmuan, agar tidak mudah tertipu oleh perkataan mereka yang anti mazhab. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji wal ma'ab.